Todol rok sa haina haina rok no lam sogani o kotal video o ngkai tini tais norok bai malai jap sapka ngkai norok bai tini kisah misa kok salat yang bagai tais haina haina phai jap sapka ngkai tam nih gam mani norok koyak din age na kana sini sini tibra sama sini kokoi albat debor ma bahai ke tiga botam ngoi tiga mo beleno tam sana wana masih sakok ngkai songa mana tini kisah norok bai kok salai nai tei sini bosongo bahai ke borok kami witong song amonati bukisa kok salai nai tini to dol rok ngkai ke baban video no nai sajago ke baba sajaga ke baba sajanai rok like ro witong ke baba sajaga rok comment sitra khai thango ko koroi abang jotonam norok no jani video nai tong mani bagang norok no lam sogoi na harote am bus kang ni dino norok te support khai tong na ang norok nai thani norok no mane aram bus kang te support khai tong no hona norok ni suba sumana no hang wan sugoi tong te norok nang jotono nani o channel welcome khayo te norok te mo ketal video no update mane ketal video nai nai bagoi ane channel logiri tong te nai tong to dol rok ngang sini koyekdin age sini kokoi albat debor ma thika mane amoni mane kubui tamo tabuk buto akhoriya ko hayada ba dol rok na engke nai nai di bok hostel tong mane bini odino borok nai hostel program rok bo ongkha hangkai moni pore tek ara laika pu hangkai ang buto je nuk mane ngote sawai tong ta je youtube rok nuk mane je tam sana media rok je mane nuk mane ta media channel rok je nuk mane no ang sawai tong dol rok to jut saya rok tong hangka ba na kar jade ano to dol rok hangkai apuro nadi baksa saka mane puila video je puila korka apro tam salaika mane bahani sini je kotok soroi thuyo nai ke moni pore khana sapka tai satte te kune video no khabo haina siklai tongo mane lengoi thango abahai rokne samani khana ka ke mono tamo kubuya amo kubui mane kubui tamo amo seri karenane ungthun dakti hayade badol ro judi romdi tabuk kong ni kok tabuk kaisa kok romdi judi bo judi nije no thuyei tongkha ingka abro do bini gana guni woto borok tongo ingka borok to kisale saimane ni kok hayada ba bet nangjak se ingka kai to kitcha to saimane ni kok hayada bana ingkai to ingkai mohainta ingkai kaisa sikon sa khat stand mane guna sungmane se abot noro poila ni video no khana pore ingkai amono chance khai mane rok ne borok nukhna ingkai to chance khema rok norok nukhna kubang mano bini ama song thango yakono je kubangma media channel or nukmanita kai to judi no bono butharai dong kai je butharnai rokno romnani ungthon tamni bagai kai tini bini nukhungongoi mano hayadaba dol rok tini bothui mano te kubudin tino bini o hostel brok o hostel te bo borok wang matong ke boni arongoi thangmano mane karan boto tini butharai kong ni ko judi butharai no tong kai ta judi butharai no tong kai mo judi butharai dong bini kai saos pai thangnai ang sigang butar bai ka ano kebo romoi maya ko mane bono kebo romoi maya ko aba heng thang lak ba ang bin kai saos phane bin kai power phane amoni bagai tam khana nang nai bono kubui sabo judi butar jong ga borong romoi শাস্তি মারে নাই যদি আপনি নব যদি ল্যাঙ্গুয়েজ ন থইং তবে তো একটা আলাদা ব্যবহার তো আবাহাই ন গাই দল রক আমন অলো কেবনি নগ্ন খঙ্গ আম হাইতে উংয়া তইতা মানে কাইসা ওয়ান সুজাং নাই ক কারণ কাইসা बुमा बुफारok kaisa mane asa khai bono asa khai tongna je bini busano umti khainai hai khainai doctor khainai engineer khainai jotono kaisa jani busa butuino tui kaisa imang nogo boron kaisa swapno tongo borokni kaisa imang no poron khana musong jago jani buma bufarok ngai sem no bobo kaisa bachara ngai bobo kaisa student ngai bobo kaisa one sukmani phai kana ang kaisa ting nai ang kaisa doctor ngai engineer ngai scientist ngai ba je kono kaisa ngai hinna bobo kaisa one suk phai kana master ngai awa hai je sapono kaisa bini kaisa one suk mani phai kana kintu ba bini one suk mani no poron khai me asini no o hayong ni mane tamhin sanai kumawai ma thangra ka hayada ba ngai to amono kuboi tama ba dakti ongkhoroi phai to hayada ba dol rong ta kaisa kok ngai kaisini bosongo ta belai no trending wi thangka je
kubini bosong bai kaijaga kon oi photo viral to viral video viral to viral abo haimang sungoi tongso hingke mutui rokno bo kisa misa dakti na kon kaya kon stop khane ne engthon tamni bago hingke belai namo dangerous hedwa bahai hingke bahai abo buni bagai khatarnak yang mano khatarnak rokung yang mano pia basini bosong bago belai no khatarnak bemar karon ahino se komite thangna head ba dol rok hingke to amono এখন sini famous youtuber singer mohai rok se tini kubuni haste o kaijugai thangmana kai amono da surungka amono nogoi da surungoi da amo hai bang mai ka sai mali ang je bini akon bini followers rok bono je nai tongne bono je support khai tongne robo ngoi bono thangmano bohaino head ba dol rok ka amoni bagono jara kuchuk je kuchuk level lo je jara mane singer ngoi tongkha ba youtuber ngoi tongkha morok borok si mane furungan yang ton borok si mane sini borok no tamo kaham tamo hamia bobo khaikeng sa bobo khaikeng saya amoro borok si furungan yang ton furungan nanggo hayada ba hingke borok jodi hamela mo tang hingke bonon je nai tongnai obviously borok bo surung thangnai abo hayada ba hingke moni bago bo kisa misa komi hoitango onek borok onek somoy road accident ngo onek somoy hamia mane sawi bo komoro hingke onek somoyo bebe tokthar jago hingke adike bo kumabo hingke eko tabok hingke to sadini mol phai tongkha onek nuknai norok tebo nuknai pura tebo kubangma norok nuknai mane kubuni bosong bai kaijagoi thangbai mani rok hingke chuma bahai ke bari ba komite kon komina yes to dol rok an video norok bahai jaka kacha hingke ba bojeng hoita nai tong subscribe khai kaisa comment khai rinan tapok di dol rok tinin video norok bahai bong jaka norok comment kaisa ri to dol rok tinin video ron